Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabuta untuk Minggu tanggal 14 seh 20 Maret 2021 enda. Mari ras kita lebe muji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 468, Tuhan Demi Aku Salu KesahNdu, siendeken. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Pusuhku bagi tambe kubabat ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe kubabat ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata si jadi oratenta. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, mbelin perkuah ateNdu igejapken kami i bas kegeluhen kami, seh maka i bas berngi enda pe banci kami ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. Anem gia raduken situasi langa kerina kami banci tatap muka, anem gia secara virtual kami ngikuti perpulungen jabu-jabu kami, tapi tek kami tetep kata Tuhan si orati kami, si begi kami, nambahi kiniteken ras gegeh kami mentasi wari-wari si ibereken Tuhan man kami. Urapi Kam dage Bapa kemahenNdu guna ersumekah, sebab ertoto kami i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan PJJ-nta bas berngi enda ibuat i bas kitab Nehemia bindu 5, Kitab Padan si Dekah Nehemia bindu 5 ayat 6 seh 7, enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Kenca kubegi kelesehen kalak e merawa kal ateku, janah kuputusken erbahan sada tindaken, kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, "Uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu?" Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e. Seh i jenda. Juah-juah man banta perpulungen ni Tuhan, si jadi oratenta e me berhubungen ras musyawarah warga sidi jemaat, ntah pe musyawarah warga sidi runggun. Ope seh kita ku bas temanta oratenta enda, mari sisik-siki lebe kai ndai si tersurat i bas kitab Nehemia bindu 5 ayat 6 seh 7. Nehemia e me sekalak pejabat si enggo jadi gubernur, ngatakenca bupati, tapi ia sekalak pejabat, tapi anem gia ia sekalak pejabat tinggi i bas sada daerah, tapi kepeken Nehemia enda labo pernah pulah i bas paguhna kinitekenna nandangi Dibata. La pulah ia bas kinitekenna nari, tetap ia erpengendes ernalem man Tuhan, ras tetap icidahkenna biak kalak si erkiniteken si payo. Ras paksa si ibegikenna adi siuri menaken Nehemia 5 ayat 1 nari ikataken makana situasi paksa si nandangi kalak Israel si tuhu-tuhuna latih kal akapna. Bangsa enda ngenanami erbage-bage kiniseran. Kiniseran kai e? Masarakat e paksa i Jerusalem enggo itindih kemusilen. Kemusilen e erkite-kiteken melala utangna, kemusilen e erbahanca la banci lang idayakenna ka anakna jadi budak, ras jumana pe enggo tergade. Jenari rikutken aturen i bas agama kalak Jahudi, i bas kalak Israel situhuna, makana adi enggo seh tahun pepituken, sekalak budak harus ibebasken jadi kalak bebas. Adi enggo seh tahun pepituken, adi juma nde tergade, ntah kebun tergade, ntah sinuan-sinuan tergade kerina harus e ulihken man empuna. Tapi kepeken si berlakuken kalak Juda paksa si e la bage. Enggo pe bengketi tahun pepituken, lalap denga nge itekanna, iperbudakna kerina kalak si enggo jadi budakna. Ya, i jenda idah Nehemia makana kepeken bangsa Juda e, bangsa e lanai memperdiateken perentah Tuhan. Eng si utama ndai ate Nehemia ipekenana. E maka ndai raduken oratenta ndai, nina Nehemia ndai, "Kenca kubegi kelesehen kalak e, merawa kal ateku," nina. Rawan e ndai ngataken kami erkite-kiteken uga maka la ilaksanaken tahun Jobel. Engkai maka lalap iperbudak kalak si harusna enggo ibebasken, ya. Jadi janah kuputusken erbahan sada tindaken, kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu. Enda iungkapken erkite-kiteken memang e situasi terjadi. Perban mekelekna bunga kalak si rutang ndai, tindih berinih muga buen ka bungana asa benanana, e maka kalak enda reh tambah-tambah dekahna, tambah-tambah lalap musilna. Artinya situasi paksa si e, kesenjangan ekonomi tuhu-tuhu teridah, si enggo musil ndai ertambah-tambah kemusilenna, si bayak e ertambah-tambah kebayakenna, e maka ndai merawa kal ateku, nina Nehemia. Merawa kal ateku erkite-kiteken la bagi arusna, la bagi patutna ilakoken i tengah-tengah kegeluhen ermasyarakat. Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e. Kam? Raduken posisina selaku pemimpin daerah paksa si e, e tuhu-tuhu ipakekenna guna ndalanken si ngena ate Dibata. Jabaten si lit i bas ia paksa si e tuhu-tuhu igunakenna alu payo, pepinter si enggo nggeduk, ya, membenarkan apa yang telah salah i bas praktek-praktek kegeluhen masyarakat kalak Israel paksa si e, terlebih kerna tahun pembebasen, tahun Jobel. Ras pe ndai ikatakenna makana ipepulungna atena kerina pemimpin-pemimpin, pengulu-pengulu guna ercakap kerna si e. Gelahna kai tujun percakapen e? E me gelahna iulihken kembali hak-hak masyarakat, termasuk masyarakat si enggo iperbudak, termasuk kalak si enggo melala utangna, sebab e lanai ilakoken bagi arusna tuntuten Tuhan i bas undang-undang Dibata arah hukum Taurat. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan. Topik PJJ tentang pe tema PJJ ta berngi enda, e me musawarah warga si dirunggun. Raduken minggu-minggu pe 52 minggu i bas liturgi gerejanta, bage pe kai si enggo iaturken tengah-tengah gerejanta, biasana bulan Maret nge kita ngelakoken musawarah warga sidi, ya. Enda enggo bulan Maret, enggo sibengketi bulan-bulan musawarah warga sidi, malah piga-piga runggun enggo dung ngelakokenca. Khususna kita GBKP Runggun Kota mungkin bakal silakoken enda. Payo nge memang raduken tata gerejanta maka iaturken, adi warga jemaatna lit di bawah 100 kalak, 100 warga sidi, e banci kerina warga jemaat ipepulung guna ngelakoken musyawarah warga sida. Tapi kita runggun galang, nterem kal jemaatta, malah lebih 700 KK, mungkin kari iaturken secara runggun. Apakah memungkinkan perwakilan tetap PJJ? Apakah memungkinkan kerina serayan Tuhan bengket ikut bas si e? Enda kari mungkin iaturken teknisna raduken situasi pandemi COVID-19 bas paksa enda. Tapi bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan, perlu sieteh raduken oratenta ndai pe kitab Nehemia ndai, maka Nehemia pe ersura-sura pepulung kerina pengulu-pengulu, pegawai-pegawai, pejabat-pejabat kerinana, tujunna e me guna ngajarken, mengevaluasi kuga kin praktek kegeluhen bermasyarakat paksa si e. Apa yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin sehingga terjadi kesenjangan ekonomi yang begitu mencolok. Enda si erbanca megergo pusuh Nehemia, seh maka merawa ateku meteh situasi si e. Jadi, kepeken ilakokenna atena perjumpaan musyawarah i bas tingkat kepemimpinenna e, iundangna kerina pegawai-pegawai, pengulu-pengulu, kepala daerah kerinana, gelahna ikembaliken uga kin harusna nggeluh ermasyarakat bagi si ngena ate Dibata. Termasuk pe enda, adi kita ngerana kerna musyawarah warga sidi jemaat, warga sidi runggun, tujunna sada ngenca. Kita mau mengevaluasi tentang pelayanan-pelayanan si enggo ilakoken kita i bas sada tahun enda. Subuk i bas diakoni, koinonia, marturia, ras debanna kerinana. Je si evaluasi. Apa yang telah kita laksanakan dengan baik, apa yang belum terlaksana, dan apa yang mau kita lakukan kembali melalui musyawarah enda. Sebab kita kalak Karo, situhuna salah sada ciri-ciri budaya kalak Karo e me litna runggu, ya. Litna runggu, arah runggu e ertembe-tembe kita, arih-arih kita untuk mengambil keputusan yang terbaik untuk kemajuan kuta, untuk kemajuan warga gereja, untuk kemajuan runggunta. Jadi, mungkin selama enda pe enggo megati, tapi mungkin langa kerina kal warga jemaat pernah ngikutisa musyawarah warga sidi, tapi akap kami selama enda pe enggo mehuli si bahan. Ope ibaba ku musyawarah warga sidi tingkat runggun, kerina nge perpulungen jabu-jabu kerinana enggo mereken usulen-usulen nandangi si jadi wakilna kari ngikuti musyawarah warga sidi runggun enda. Maka sada tuntuten komitmen man banta akap kami, kita iundang kari bas paksana guna ngelakoken musyawarah warga sidi enda. Si jadi utusen e, tuhu-tuhu orang yang mau setia, yang mau patuh, yang mau terus ngikuti ngasa-ngasa dung kari musyawarah warga sidi e kerina guna mengevaluasi kinerja pelayanan i tengah-tengah runggunta. Adi Nehemia ndai, la akapna payo, la akapna tengteng, la akapna pas. Kenapa pemimpin-pemimpin diam ketika terjadi penindasan, ketika terjadi penindasan man kalak musil, terjadi penyalahgunaan kekuasaan, terjadi penyimpangan terhadap aturan agama, ia mis ngerana ipepulungna kerinana. Kita tep-tep tahun enda silakoken musyawarah warga sidi jemaat. Tujunna e me guna mengevaluasi apa-apa saja yang harus kita perbaiki di tengah-tengah pelayananta, di tengah-tengah runggunta. Kai si man evaluasin, apakah perlu perbaikan, apakah perlu peningkatan, ataukah perlu kai si debanna kerina rem kari ialoken kerina masuken-masuken arah perwakilen i bas PJJ nari, i bas kerina warga jemaat GBKP, khususna GBKP Runggun Kabanjahe Kota enda. Siapapun nanti ise pe kita kari si tunjuk untuk mewakili i bas musyawarah sidi runggun enda harus bersedia dan siap setia ikutkenca. Guna kai e? Guna kemulian Tuhan. Guna kai e? Guna kiniulin pelayanan i tengah-tengah runggunta. E kap kami si banci sehken kami raduken oratenta ndai. Nehemia 5, 6 seh 7, bage pe temanta musyawarah warga sidi runggun. Bujur, e maka sitorosi kentisik ku bas kai si jadi bahan diskusinta, ya. Si jadi topik diskusinta i bas PJJ-ta sekali enda lit dua. Si pemena nina, turiken ras evaluasilah pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun si lakoken kita i dekah enda. Ya. Ulihi kami, turiken ras evaluasilah pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun si lakoken kita i dekah enda. Jadi, ndai pe enggo piga-piga kali ipelumbaken kami, salah sada tujun ilakokenna musyawarah warga si dirunggun e, e me mengevaluasi, ngenenca, menilai apa yang sudah baik, apa yang kurang baik, apa yang perlu dikurangi, apa yang perlu ditingkatkan. Jadi, raduken diskusinta enda, uga nge kapndu kira-kira pelaksanaan musyawarah warga si dirunggun sedekah enda si enggo ilakoken, terkhusus i tengah-tengah GBKP Runggun Kota, ya. Enda kita si pernah ikut mungkin, atau si pernah jadi wakil i bas PJJ nari, atau wakil i bas bidang-bidang nari, ntah kam bidang koinonia, diakonia, marturia, koinonia kerina, ntah bidang pembinaan, PWG kam, kai kap mungkin si banci si bereken masuken-masuken kerna pelaksanaan e. Sada lebe ndai sietken kami, uga kerna kesetiaan si jadi utusen e, si ikut bagi peserta musyawarah si di runggun enda. Enggo me setia kerina, adi enggo randal. Si peduaken. Sampai di mana usulen-usulenta arah musyawarah si di runggun enda tertampung i sidang runggun, jadi keputusen i bas sidang runggun. Jadi perlu siinget ya, enda musyawarah si di runggun belum mengambil keputusan. Yang bisa mengambil keputusan itu bas sidang runggun, ya. Jadi kerina kari usulenta sisehken bas musyawarah si di runggun, ibaba kari ku bas sidang runggun, i je kari itetapken guna jadi sada keputusen guna ilaksanaken i bas paksana. Jadi, kari kita salah pemahaman. Wala kalak kapna musyawarah si di sidang lang. E musyawarah, e runggu, e arih. Arih langa tentu banci ialoken kerinana, tapi kita bas arih e enggo pasti kita mau ngerungguken, ngerunggui, ngarihken kai si terbaik i bas kerina keputusenta, i bas kerina rancangan pelayanenta ku lebe enda. E kap kami si nomor sada ndai, ya. Masing-masing kita kari mengevaluasisa, gelah banci sieteh kai si man tingkatenken, kai si man kurangen, apa yang mau ditambah, apa yang mau dikurangi. E maka si peduaken, selaku ngawan ni perpulungen kuga keikutsertanta i bas proses musyawarah si di e. Subuk mereken usulen, mengevaluasi pelayanan ras ndalanken pelayanan e. Enda pribadi-pribadinta, kerina kita enda ngawan GBKP. Ngawan GBKP si bertempat tinggal i, berdomisili jadi keanggotaan i bas runggun GBKP Kabanjahe Kota, ya. Jadi selaku ngawan ni perpulungen, kuga keikutsertanta i bas proses musyawarah si di e. Biasana tep-tep PJJ iberekenna kesempaten kerina anggota PJJ peganci jadi utusen PJJ. Ya, jadi kerina situhuna ibereken kesempaten guna ikut buat bagin jadi peserta i bas musyawarah si di e. Tapi denga kang piga-piga idah kami, lit denga unsur penolaken. Oke, ya ula kami ah, pertediaken saja, nina. Kade mengatakan ca, iya, pengurus PJJ me enggo lit, ia saja. Padahal enda musyawarah si di e, kerina anggota ngawan itu berhak menjadi peserta. Maka mejile nge iban piga-piga PJJ, makana ipeganci banna anggota PJJ guna mewakili PJJ jadi peserta musyawarah si di. Nari evaluasi berikutna uga i bas mereken usulen. Oke. Enggo me lit si sikapken usulen-usulenta. Semalna memang tep-tep PJJ enggo berekenna usulen-usulenna man perwakilenna, idah kami semalen i tengah-tengah runggunta enda, apakah e isehken i bas musyawarah si di e, deba banci kang bage, enggo ialokenna i bas PJJ nari seh bas musyawarah si di, ntah tarum nari kai, ntah tarum nari kamar mandi, ntah ku belakang ia, lanai ngenca mesehsa bage. Enggo ndai naka, tapi enda kami persingeti kita, adi kam kin kari wakil PJJ, adi kam kan utusen bidang-bidangndu e, ya, silakan bereken usulen e. Jadi ingat ya, bas musyawarah si di e kita menyampaikan usulen, ya. Jadi labo lit je si tahanen, labo lit je adu argumen situhuna adi kami ngenenca, silakan memang adu argumen pe, tapi dalam tetap koridor kiniteken, ya. Banci kita la sepaham, tapi ula ka cidahken, ya. Si tahanen pe, si tahanen bagi kalak Kristen lah kita. Oke. Siap menerima masukan orang lain, siap menerima kritikan orang lain, dan siap juga memberikan kritikan untuk orang lain, masukan untuk orang lain. Kalak dewasa secara organisasi. Jadi kita pe erlajar ka nge mendewasakan kita secara organisasi tengah-tengah gerejanta, ya, kerna usulen. Bage pe i bas mengevaluasi pelayanan ras ndalanken pelayanan e. Kuga nge sedekah enda kerna evaluasi pelayanan ras mendalankenna i tengah-tengah runggunta, dah kam melala bidang pelayanan i tengah-tengah runggunta. Tapi sehken kami, lit pelayanan bidang koinonia, diakonia, marturia, lit bidang pembinaan warga gereja. Mungkin deba lit tambah-tambah si mebidangi, bidang kai kam deba. Jadi ba bidang pembangunan, tah, jadi bas kota enda kuakap melala bidang inventaris pe lit, ka bidang keindahan pertamanan dan sebagainya, tadi ka bidang perlampun, tah PLN la kata kami, tapi melala kal kami bidang-bidang jenda. Tapi apakah gelar e ras si tercantum bas bidang e ia enggo pas bas tupoksina? Dahikenna, dahinna sue ras bidangna atau tidak, e pe man evaluasin kang i tengah-tengah pelayananta. Keri salah bidang kita rusur, kita bidang A, tapi bidang C terus sidahiken kita. Maka bas musyawarah sidi enda ka me, kita mengevaluasi itu, apakah sudah the right man in the right position, on the right position nina. Jadi, jelma si pas, i bas posisi si pas e. Jadi, e me dahinta mengevaluasi. Kadang mungkin salah tempat ka temanta. Siakap mari bidang e ahlina ia, kepeken lit bidang si deban, ia lebih ahli, ya, ia lebih ahli. Jadi, kap kami enda pe man evaluasin kang i tengah-tengah pelayananta, gelah arah musyawarah sidi warga runggun kari akan menghasilkan usulan-usulan yang akan dibawa ku bas ranah sidang runggun guna jadi keputusan si tujunna sada ngenca, e me kemulian man Dibata. Nehemia ndai pe tujunna sada ngenca, uga gelah hukum Tuhan, aturen Tuhan e itegakken, gelah ulanai lalap itindas kalak Mesir, lalap itindas kalak mesera, tapi gelah banci lit pembebasen nandangi budak-budak, lit pembebasen nandangi utang piutang kalak si enggo sewaktuna harus ibebasken bageken aturen i bas kalak Jahudi, tahun pepituken e me tahun pembebasen, e min itegakken ate Nehemia ndai maka ipepulungna kerina pemimpin-pemimpin. Kita pe kari ipepulung kerina warga jemaat, tujunna sada ngenca, gelahna terpuji, termulia Tuhan. Ikap kami, si banci isehken kami kerna diskusinta enda. E maka, selanjutna, bas keriahen ukurta ras kemalemen ateta, enggo banci kita ngikuti perpulungen jabu-jabu bas paksa enda. E maka, sicidahken dage keriahen ukurta, kemalemen ateta, arah nehken persembahen pengataken bujurta. Guna nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Siendeken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehken di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto, bengket kita ku bas pertoton persembahen, bage pe syafaatta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami, bujur Bapa arah oraten kami, Kitab Nehemia, enggo tambah pengangkan pengertin kami, Maka kepeken i bas jabaten si aloken Nehemia, la e erbanca lupa ia guna pekena-kena kerina rakyat si ruluh. Megergo pusuhna bapa megi berita, litna penindasen, litna kekerasen, litna perbudaken si la erngadi-ngadi, si enggo ngelanggar aturen agama. E maka bapa ipepulungna kerina pemimpin-pemimpin guna ncakapken si e, gelah iulihken kebenaren kata Tuhan i bas kegeluhen masyarakat Israel. Kami pe Bapa, GBKP secara umum, khususna runggun GBKP Kota pe Tuhan, i bas bulan si enggo tentuken, tanggal si enggo tentuken pe sura-sura kami guna pulung ras-ras ngerunggui untuk mengevaluasi dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah runggun kami. Pasu-pasundu Tuhan, musyawarah warga sidi si bakal ilaksanaken i bas paksana. Pasu-pasu kerina BP majelis runggun kami, gelahna banci ka pepagin isikapkenna bahan musyawarah sidi alu payo ras sentudu ras sura-sura Tuhan. Bage pe, ikune pepagin warga gereja, warga jemaat, anggota PJJ si tentuken jadi wakil PJJ guna menghadiri musyawarah warga sidi runggun enda pe Bapa, ertanggung jawab ia nandangi pemilihen Tuhan guna jadi utusen ngikuti musyawarah warga sidi enda. Tek kami Bapa, arah musyawarah warga sidi semakin banyak, semakin kaya ide-ide guna pengembangan pelayanan i tengah-tengah kami erkiniteken man Tuhan. Terlebih Tuhan, pasu-pasundu dage persembahen si enggo ipepulung anak-anakndu. Pasu-pasundu geluhna, usaha pendahin pencarinna dingen ajarindu kami kerina. Gelah tambah pengangkan pengertin kami uga kin arusna i bas mereken persembahen bagi si ngena ate Tuhan. Bangsa ras negara kami pe ipasu-pasu Tuhan. Pemerintahan kami tingkat pusat, provinsi, kabupaten, kota madya, terkhusus Kabupaten Karo enda, pasu-pasundu pemerintah kami. Pasu-pasu pemerintahan kabupaten, kecamatan, kelurahan, desa, ingan kami tading. Gelah arah pemerintahan kami enda pe Bapa banci ka ia mediate, megergo pusuhna dikune terjadi ketidakadilan, terjadi penindasan, terjadi kekerasan, terjadi pinakit masyarakat i bas geluhna. Banci ka e jadi bahan ia ngerunggui i bas musrembang. Bagi kami bas gereja pe Bapa, banci ka e jadi bahan i bas kami ngerunggui situasi terjadi i sekelewet kami arah musyawarah warga sidi, termasuk Tuhan, terlebih kerna pelayanan i tengah-tengah runggun kami. Kuah atendu Bapa, dengkehken kam pertoton kami enda, sebab ertoto kami man bandu i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi ulangi kami ku si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Bujur, mejuah-juah, PJJ-ta enggo dung, Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Bujur.